ba bui ba ka tehang ba Social Science Programs ya le amela hang hape ka jeno khaso ya ka jeno yo khithiswa ka botlotlo ke Social Science Programs membu ya ka tehanyela tseba ka metlha matsatsi ya thaba ha le teng o taboha khaso ya ka jeno me wa ha ka mehla ya ho dumedisang ka jeno ke seiso wa mokuditi wa Mpholle motlonye motona ke yena a tlatla a laola kgaso ya ka jeno mme pela ka mona ke emele Ntate Chamane Mpholo ke kopa re dumedise ba bui ba ka tehang Ntate Mpholo a go ba dumedise ntate ba bui ke bana te ba o emetsa to bua le bona ke a le dumedisa babuhi ba Sesotho programs, sermons and programs kgotsong Basotho ba haeso ele bile ntate mme Ntate Mpholo ke kopa yo tisetsa go fela gore ba bui ba gona ntate e hle ba le fatse ka bophara o ska mohlomong ke Basotho bona ba Basotho mona fela Afrika Borwa mona e hle ba le fatse ka bophara ntate mme ba shebile ka jeno ntate go tla bana bena ngwana modimo o tshwereng ka molomo ga ka jeno ntate mme ke kopa hlaike le thapelo e bulang mme ka morao mona ke tle ke swaya ntate modimo a sebetse ka wena ke kopa rapele ntate ya matla ya lehodimo ga o le ba ta gona hang hape ka jeno ntate modimo gona ka tshegetso le poloko o e fie matlhanka ta gona ka jeno ntate gona yo ntate mo hlwaile go ntate o tlo mo sebedisa ga sonyana ntse ntate modimo ta gona ge mme go ya ta gona mo laolo ntate re kileng ta gona mo thusi ona ta mo ya hala ta gona e bona ntate mo tataisang go fihlela teketelong ya tshegetso ka jeno ntate modimo mme ge ba bui bohle ba ka jeno mme ge ba le kgaso ka jeno ta gona ga te tsitse re di tshwaretswa ntate modimo se ga re kopa ka sa tlang go fenya gale bona ntate amen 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 ana Ntate Mpholo ka nete ntate ba bui ke ba ntate bua le bona ntate morena a bokwe ke tla gutla hang ntate ha e ka bele wa tetelong ya thego ya hao ntate ke le buile a ho ke a le bontate seiso ka nako yo mphang yona gore nke ke hlahe ka pele go ba buhi ba Sesotho sermons and programs mantsibueng a kajeno selemong sena sa 2022 kgweding ena ya botshelela ha e hlola matsatsi a robong gore be ke bile momemuwa lenaneong lena leo ke hlaloseditsweng ka kotloloho hore re tlo shebisana ditaba tse tswang ka hare ho Bebele re di shebisana ha mmoho le babuhi ba lenaneo lena Bebele ke lentswe la Ntate Modimo ka lebaka la lerato la hae Modimo o kgethile hore a tsebise motho moo motho a tswang teng le moo a leng hona teng le moo motho a yang teng ka lebaka la hore ke mofuta wa Modimo o lerato o ikgethela hore a fe motho tsebo yohle e feletseng jwale a fe motho bolokolohi ba ho ikgethela ka morao mo netseng ntumelleng he mantsibuya a kajeno ke tle ke tlo bua le lona ke le Mosotho ke bua ka Bebele e ngotsweng ka Sesotho e ngollwa Basotho ha ba puo e teng e monate eo ke e ratang ke Sesotho hobane ha o dula fatshe o nka buka e bitswang Bebele o e bala ka puo ya haeno o tla nnatefelwa ke ho bala Bebele ka morao thapelo e ntate a e entseng babuhi ke kopa nna le lona hona jwale re ke re tlo buang ka sehloho se bitswang modisana Manyesemane a re ke a shepherd le hle le tsamaye le nna hobane ha ke qala ke tjho jwalo ke a tseba le apesa le meng ya tafita kgaolo ya 23 temana ya pele
ena le mantswe a reng Jehova ke modisa wa ka. E tswela pele e re nkeke ka hloka letho. Bomme le bontate, ha ke bala temana ena kapa ke bala pesa le mei, Dafita o nka sebaka sa nku. O neha Jehova sebaka sa modisana. Le tle le ntshwarele tlase bisa le mabedi mantswe ana, modisa le modisana. Lesotho mona re na le bona badisana ba hlokomelang mefuta eo re nang le yona ya diphoofolo. Ba bang ke ba alosang dipudi, hangata di kopanwa le dinku. Ba bang ke ba disang, ba alosang mohlape wa dikgomo. Hangata ba bang ba tla o kopanya le ditonki le dipere. Mantsibueng a ke kopa re tlohelle Dafita mo a nkang sebaka e le yena nku, jwale ho aluswe yena. Nna le lona babuhi ba Sesotho sermons and the program, ke kopa re bueng ka modisa. Lesotho mona mo ke phelang hona teng, modisa ke motho wa ho qetela ya hlontshwang. Lesotho letsatsi lohle o le qeta a le naheng le diphoofolo. O fuwa dijo hoseng. Ka nako e nngwe ba bang le ho hlapa hoseng ha ba hlape. Sebakanyana a tswile, o fuwa dijo, o a bulela, o ya naheng. A qete letsatsi lohle le diphoofolo tsena naheng mane. Tse ding tsa tsona diphoofolo tsena o di reile mabitso. Di se di tseba mabitso a tsona ao di a fuweng ke modisa yenwa wa tsona. Tse ding tsa tsona di se di tseba lentswe la modisa yenwa ya di alosang. Diphoofolo tsena tse ding o di bitsa ka lebitso fela, ha e ne e etella tse ding pele, e a utlwa hore mongaka o ya mpitsa, ebe phoofolo e jwalo e a kgutla, e a tseba hore ke a kgalemelwa, mona ke a tshwanela ho ya. Mme le tse setseng morao di se di tjeka kapa di kgutla le yona, ka lebaka la hore yona e utlwile lentswe la modisa wa yona. Bomme le bontate, ke bua ka motho enwa ya jeleng hoseng, ya sa fuwang skafti, ya dutseng naheng mane letsatsi lohle, a hlokometse mohlape o e seng wa hae, mohlape wa monga hae. Ke itse motho eo ke ya eisang, ya sa hlompheheng, ya sa tsotelleheng, fela e le motho wa bohlokwa. Bohlokwa ba hae bo tsejwa ke diphoofolo tsena. Monga diphoofolo ha a bone bohlokwa ba motho eo. O nka letsatsi lohle naheng mane, tsatsi ha le tjhesa, ha sena tshetshe katiba kapa modianyewe, ho se sefate se a ka itshireletsang ho sona, lona le tairi lena la hae, o le fetola katiba, o tla le akgela hloohong mona hore letsatsi le lempe le fihlele hodima kobo ena, ebe le mo etseditse moriti. Ka nako nngwe ebe kobo ena o e hlabile ka molamu hore diphoofolo tsena tsona di nne di fule. Ka nako ya hore a di ise metsing,
wa di isa metsing le tsona di se di tseba hore ke nako ya rona ya ho ya metsing, nako e nngwe di mo etella pele. Wa tseba hore jwale di se di batla ho ya nwa metsi, o ya di isa di fihle di nwe metsi. Ha di qeta ho nwa metsi molatswaneng kapa nokeng, o boetse o kgutla le tsona hantle jwalo di ntse di tlarola jwang. Yena a ka ba nna qapa dipina, a ipinela tsona mono, a ka ba nna bua a le mong, ka nako nngwe a bue le tsona. Modisa yenwa ya hlokometseng mohlape o eseng wa mohlape wa monga ona. Bomme le bontate, Mopesa le Metafita o iphetola nku, o re Jehova ke modisa wa ka. O iphetola kgomo e alositsweng, o re Jehova ke modisa wa ka. O iphetola pere e alositsweng, o re Jehova ke modisa wa ka. O iphetola tonki ya esela, Morena Poko, o re Jehova ke modisa wa ka. Ke itse ke bua ka modisa, ke bua ka modisana. Lesotho mona hona le nako eo modisana a tlohang hae le a tseba, a bofe seshwai hodima tonki, a faselletse pitsa hodima teng. Ke bone ka se hangata di bang pedi e bang nngwe le nkgo, fa bofella hodima tonki, a kganne diphoofolo tseo e seng tsa hae, a tsamaye a ye moo ho thweng ke motebong hodima dihlaba mane, di a tloha mabalane hae mona, di a kwana mesikong ya dithaba. Monna enwa o ile o dula le diphoofolo tsena mono bosiu le motshehare. Bomme le bontate, le ntlo ha se le ntlo hle, ke leqatha tje le utlwa bo ipotsa hore na motho enwa o holoholobela jwang, ntho e etseditsweng majwenyana ho so beuwe jwang ba seboko hodima teng mono, hore fela a nne o holobele ka hare, a seke a bona serame se bitswang phoka kapa sona serame ha se la le yona pula ha ena e tle seke ya mo kolobisa. Bang ba bona ha o bile ha ona le lesaka mo a kwalletseng diphoofolo tsena teng. Diphoofolo tsena di potapotile yona ntlo ena hae, tse ding di ka pele ho monyako mona, di botha hona teng, di a tseba hore modisa wa tsona o teng ka hare ho ntlo ena. Hangata modisa o sebetsa le dintja. Ke mofuta e meng e ratang dintja, bomme le bontate. Fela setswalle seo modisana a nang le sona le ntja ke setswalle se mmakatsang, se tshwanang le setswalle se a nang le sona le diphoofolo tseo a di alositseng. Jehova ke modisa wa ka. Mopesa le Metafita yena o tjho jwalo. Ha nku tsena di shebile malefetsane e le modisana wa tsona, malefetsane thabeng mane mo a leng hona teng, bomme le bontate, o dula hona mono, o phela hona mono, mohlomong dikgwedi tse tsheletseng kaofela a dutse mono pele ho Maria, hobane o tla boetse a theoha haeba Maria a dula mono, a robala mono, pula dina, meya e foka, dirame di le teng, o dutse mono le diphoofolo tsena. Thahasello ya hae e diphoofolo mona, ho diphoofolo tsa mongaka di bolokehe, phokojwe e seke be atamela diphoofolo tsena tsa mongaka. Motho yena yane eo ke itseng wa eiseya, motho yena yane eo ke itseng ha ratei, motho yane e ke itseng ke wa ho qetela wa hore o ka nahana ka yena modisa. Ba Lesotho mona ba tena ditsheya, tsheya tsena di bitswa maqapa. Bomme le bontate, ke kare ke mofuta wa seaparo o kwaelang karolo e itseng fela ya mmele wa motho. Monna enwa wa Yesu enwa
o tla bona ropesena sa e se penya a se tlotsitse ka nako nngwe ka ona mafura a diphoofolo mono le serame se bile ka ke motswalle wa sona kapa motjheso e se bile se ntho ya e utlwang ha tlosa kobo ena meleng mona ho hlaha dikgopo modisa wa mohlape wa hao a ke re bapisa modisana enwa le mora enwa wa hao yeo e leng ngwana wa bo diphoofolo o setse hae mona o kena sekolo o apere hantle o tenne bodikgwe bo botelele o rwetse dieta enwa mora wa hao ngwana wa bo dinku tse meraka tse dutseng le modisa yeo ho se motho ya mo tsotellang o tla tsotellwa mohlangwane a theoileng ka meso a di siile di tla ikisa naheng a tlo lata seshwai a bile ba khutla ngwana eno wa hao haeba kwa moshanyana o sa le monyane o batletse koloi e mo isang sekolong o tloa hae mohlomong ka hora ya bosupa e fitwe ke metsotso e 30 o fuwe dijo hantle ho makatsang yena o bile o fuwe scaftini bomme le bontate yena ho bone hore o apere hantle ho bone hore o ikamme ho bone hore o tsohle tseo a di hlokang di teng pela hae mora enwa wa hao ditse motho o teng na ha thothema ya robalang a tsoa le leruo la hao wena monga diphoofolo wena monga hae nakong ena ya le mona o ithuta dintho tse ngata modisa enwa eo re buileng ka yena o tseba ho ba le dikamano le monna ya bitswang Jesu monna ya bitswang Modimo o tseba ho qoqa le yena ka dintho tseo a di bonang tse entsweng ke Modimo o bona letsatsi ha le tjhaba le ha le lo dikela ha shwalane e tshwara o bona dinaledi o di tseba le ka mabitso a tsona wa bona hore yane ke sefala bohoho thwe ke yane e setseng letsatsi morao wa e bona bomme le bontate ha e ya le yona e ka ilo dikela jwale ho sala e mona eo ho thweng e tla leta thojana o di tseba le ka mabitso o qalella ho ba le dikamano le mefuta yohle ya dihlodilweng tse bitswang jwang ka ha ke naha thothe ke motebong le diphoofolo tse hlaha di teng mono o a tseba hore hona ke phokojwe ho ngayang ka tsela ena o a tseba hore phokojwe ha ena tokelo ya ho atamela mona mo diphoofolo tsa hae di buthileng hona teng basebetsi mmoho le yena ke dintja ha e bohola hangwe fela ka ha hana le bethe mo a robetseng teng o ikalletse le kokwananyana tjela nku ho fela a futhumale o apere lekoko le leng la kgomo le bitswang mokgatla ka mona ka mo a dulang ka teng o sa tswile ka pele ho bona hore na ho etsahalang kantle diphoofolong tseo a di hlokometseng ke bua ka motho yane a jang habedi fela ka letsatsi ngwathelwa dijo tse ngata hoseng ngwathelwa dijo tse ngata mantsiboya bang ha bana le dieta ba lehlohonolo ba na le dikgohlopo ba di hulanye o bo thola sa kgwesitse e nngwe hodimo mona hodima bohato ba yane e nngwe morao tjena o bo bone hore o lekile ho e roka ka ho e tjhesa ka thupa kapa tshepe e tloang mollong ho leka ho itlhokomela ke itse motho enwa ke motho wa ho qetela ya hlokomelwang kapa ke motho ya eisang ke motho o bohlokwa ba hae bo sa bonweng Dafita ha bua taba ena o re Jehova ke modisa wa ka ke itse Dafita o nka sebaka sa phoofolo e hlokometsweng ke ya e ratang ya e alosang a re ke re bue ha o se ho etsahala hore phoofolo ye nngwe e nyamele malefetsane nku ya ka
e tjena e nyametse e kae o ne o le kae ha e nyamela. Malefetsane o tlo hlora a jwetse mantswe a thata le a bohloko ka lebaka la nku e nyametseng a botswa ke monga tsona yeo le ho hlaha ka motebong e bang setshoa sengope a tloetse ngwana motho ka mane ka hodimo. Ntate Molefi monga diphoofolo o di tlohetse le malefetsane ka hodimo motebong. Bomme le bontate, Tafita jwalo ka modisa, Tafita jwalo ka monna ya dutseng motebong, Tafita jwalo ka monna ya akgelang kobe thoko hodima dikgopo, Tafita ya tenneng leqapha, Tafita ya ithutileng dintho ka boyena, Tafita ya qetelletseng a ba sebete sa ho dula naheng moo diphoofolo tse hlaha di le ngata boteng ba hae le ho tshireletsa diphoofolo tse ding. Ya ba jwale o tjikisetsa boemo bona ba tlhokomelo ya e etsang, a re Jehova ke modisa wa ka. A ke tsebe na wena modisa wa hao ke mang? Ha ke tsebe mantsibeng ana nakong yona ena hona mono mo leng hona teng o mmametse hore na modisa wa hao ke mang na? Hobane bao Jehova e leng modisa wa bona, modisa ena wa bona o na le mantswe a monate a reng tsaka di tseba lentswe la ka. Bomme le bontate, o soko bone diphoofolo ha di sala modisa wa Lesotho morao. Batswana mane ba ba rata hampe bana ba Basotho hobane Basotho boholo ba bona dikgomo di ba sala morao ba di etella pele. Jwale ba fetoha badisa hantle ha ba di kganne, ha se tsona tse tsamayang ka pele hoja mefuta e meng e di kgannela pele. Mosotho di a mo apara dikgomo tsena e ba ntho e ntle ka tsela e makatsang. Jwale Jehova ka sebele sa ona o re dinku tsaka di tseba lentswe la ka. Ke batla ho bua ka modisa enwa haeba e ka ba wa hao ho tloha letsatsing lona lena, ya bitswang Jesu kapa ya bitswang Modimo, o re na wa mo tsotella. Na modisa eo wa hao kapa eo ka kgethang hore be modisa wa hao ya bitswang Jesu, na wa mo tsotella? Na o mamela lentswe la modisa eo wa hae wa hao, kapa o ithehelletse ka ena fela lentswe la hae ha le re letho ho wena? Ha o thiba a o phekgola jwalo ka modisa a phekgola nku e utlwa ka pelo re ya kgalmelwa, kgomo e utlwa ka pelo re ya kgalmelwa, e kgutla mono mo ne re ya hona teng. Na wena le nna modisa eo wa rona ha re phekgola a re kgalmela, na re a mo utlwa, na re a kgutla, na re etsa thato ya modisa eo wa rona, kapa le rona re a mo tlontlolla, re a mo nyedisa fela a hlokometse maphelo a rona, a bolokile dintho tsa rona, maruo a rona, mefufutso ya diphatla tsa rona. Ha re kena ka matlung, na re jwetsa modise wa rona hore jwale ke kena ka tlung ke sile tse ding ka ntle, ntlhokomelle tsona, kapa o mo tseba hona moo fela? Hara nako mona ha o mo tsotelle, ha o re letho ka ena, ebile ha o labalabele dikamano tsa hao le yena hore e be tse tsitsitseng. Modisa enwa wa hao, modisa enwa wa ka ya bitswang Jehova, ke batla hore o mo hlokomele ho tloha letsatsing la kajeno. Ha o reka Vaseline le yena o mo rekele Vaseline. Ha o reka toothpaste le yena o mo rekele toothpaste. Hobane monna enwa o batla ho tena bodikgwe le yena jwalo ka wena, o batla ho rwala seeta jwalo ka wena, o batla jersey jwalo ka wena, le yena o a hatsela ke motho modisa ena. Bomme le bontate, modisa wa rona ya bitswang Jehova o re ha ke lape, hola ke ne ke lapa ke ne ke tla o tsebisa. Modisa wa ka lebitso la hae ke Jehova. Tafita o tjholo ke mokgona ha theoa ka pesa le mena a tla o jwetsa hore na o mo etsetsa eng modisa enwa wa hae, wena wa hao modisa o mo etsetsa, kapa o mo tshwere jwalo ka rona Basotho re mo tloetseng kwa re reng o tla ipona.
kapa re mo lahlile jalo ka badisana ba rona Basotho ba hore ba lahletseng ka hodima dihlabakwa re sa tsebe hore na ebe ha o ba tjemo yena o tla etsang o tla futhola dihalala a di bese. Ke bua ka modisa ya bitswang Jehova, modisa ya bitswang Modimo. Ako hetle morao o hlokomele hore na ho tloha neng modisa enwa ya bitswang Jehova e sale ao alosa ka lerato le ka qenehelo le ka ho qeka ka makgetlo a mangata a ho qobisa dintho tse ngata tse ke be di utlwisitse bohloko, dintho tse ngata tseo ke bo sa kena ho tsona hobane o sa tsebe hore modisa wa hao o na le thahasello hodima hao. Ke bua ka monna a bitswang Jesu. O na le thahasello hodima hao hore na wa nahana ka yena kapa ha o nahane ka yena, o na le thahasello hodima hao. Jwalo ka modisana wa hao fela wa diphoofolo, ha phoofolo e nngwe e kula o bona ka pelenyana. Jesu Kriste wa o hlokomela, ha bona o sa thaba o a hlokomela hore motho wa ka ha ya thaba, sebupua sa ka ha se a kgotsofala. Na o ba le nako ya ho buisana le modisa wa hao, o mmolelle tseo hlophang tseo hlorisang tsa lefatshe le modisa eo wa moya wa hao ya bitswang Jesu Kriste. Ke o memela ho ba motswalle wa modisa wa hao e le hore e tle re hare tsaka di tseba lentswe la ka, tsaka di tseba lesaka la tsona a ba bua ka wena. Bibele e re o re tseba ka mabitso a rona. Bibele e re le meriri e wileng hoseng hona ha re ikama e theuleng hloohong tsa rona modisa wa rona o ya e tseba. Ke kopa o be motswalle le monna ya bitswang Jesu. Monna eno ya reng haeba o tshaba ho bua ditaba tsa hao moo batho ba leng teng, ya le kunutung o bue le yena. Ke monna ya bitswang Jesu o tjho jwalo. Monna enwa yeo ke utlwanang le yena, yeo ke mo utlwisisang, yeo ke mo ratang, o re ho tloha popelong ya mme wa ka e sale a ntlhokometse. Lebitso la monna enwa ke Jesu. Ke a o kopa mantsibueng ana, monna enwa ya bitswang Jesu ya teng ka hare ho Bibele ka mona, dintho tsohle di a etsahala. O re jwetsitse hore na re tswa kae ha re tla iphumana re le mona mo re leng hona teng ka jeno. Wa re bolella hore ha ile mona o le mona ka jeno, tseba bokamoso ba hao ke bona bo ya tjena. Haeba o teng ba mamedi ba Sesotho sermons and programs ya reng tsohle tseo Jesu a mo jwetsitseng tsona ha se tsona, ke kopa hore o tlo ko shebe hantle o bo utlwisise hantle hore na o bua kang, o nahana ka eng. Jehova ke modisa wa ka. Monna ena hore nkeke ka hloka letho bodiseng ba motho eno. O nkile semmelo sa nku. Nku ya tseba hore ha modisa wa ka malefetsane a le teng mona, jwang kapa jwang ke tla nwa metsi. Ha malefetsane a le teng mona, jwang kapa jwang ka nako ya ho ya hae ke tla o roha, ke tla bolokeha le bosiu diphokojwe di keke tsa ngatamela. Modisa wa Tafita eo ke batlang o mo tlwaele, o etse setswalle le yena Tafita, o re o nkalosa ka bonolo, o nkisa makgulong a matala. Bomme le bontate, ke re dintho tse ngata di kebe di ruetse hodimo ho tloha re hlaile ho fihlela hona jwale. Hoja e se ka monna ya bitswang Jesu ya re alusitseng mmeleng, dipelong le meyeng ya rona. Bodumeding bo re leng ho bona, ha ke bue ka ditumelo mona, bodumeding bo re leng ho bona ho Jesu Kriste mora wa Modimo, ho Modimo ka sebele le ho moya o halalelang, a re ke re shebeng hore na re fela re le ba aloswang ke modisa eo. Na re dinku tse tsebang modisa eo wa rona, na re tshwana le diphoofolo tse tsebang ya di etelletseng pele, ya di alositseng, ya bitswang modisana wa tsona. Na o ka ema ka sebete le ka nyakallo wa supa modisa wa hao jwalo ka nku? Na modisa wa hao yena a ka o supa ka hare ho mohlape wa hae, a re ye nngwe ya tseo ke di alosang ke ena? Pelo ya hao le kelello ya hao ha ke tsebe hore na e nahana jwang, e utlwang ha ke bua ka modisa. Wa sheba modisa hore na phoofolo tsena ka jeno lena ke tla dipotetsa
ka letswapo le feng di tle di tlagole hona teng di tle di kgutle di kgotsofetse modisa enwa mosebetsi wa hae ko ho jwetsa monga hae hore he ke bona eka e se le nako ya hore di tle di ye tiping wena o le monga tsona o phathane ke ntho tse ding mona ha o tsebe le hore meriana e isang tiping ke efeng meriana ya mafu a feng ke a feng o utlwa ditaba tsena ka modisa enwa bomme le bontate hle ha Jesu e ka mpa ba modisa wa rona re tla bolokeha ke Jesu ya tsebang di ente tseo re di hlokang ka nako di feng tsa mafu a feng e le hore re tle re tsebe ho bolokeha ke Jesu ya re shebelang mo re tlamehang ho afula hona teng hona jwale lefifi ke lena le aparela lefatshe mona moo ke leng hona teng ha le aparela lefatshe ke Modimo ya nkang boikarabello ke modisa wa hao ya nkang boikarabello hobane hona le nako eo re lo ya le boroko motho a ba re ke ne ke ile le sephume sa boroko ha ke aka ka utlwa letho empa hoseng a o tsitsinye o boele o shebe ka sakeng o thola hore di ntse di le teng di felletse bang ba rona maseru mona dikoloi re di paka le pela festere mona fela ke batla ho jwetsa nakong eo o ileng le sephume sa boroko o keke wa utlwa le ha re e pusha re e tlosa festereng mono o keke wa utlwa empa modisa wa hao o walosa hammoho le tseo o nang le tsona ke tjhotjena hobane dinku di tla tswala makonyana a tla ba teng dipudi di tla tswala mapotsanyana a tla ba teng dikgomo di tla tswala manamane a tla ba teng modisa o diselletsa le manamane le dikonyana le dipotsanyane ka lerato lohle o so mmone ha e nkile ka nako nngwe ba nyoloha naheng kwana kapa ba diphutha di ya sakeng o tla ba nkile potsanyana ena kapa nkile konyana ena kapa ka nako nngwe namane ena a e beile mahetleng mona ho ya le yona hae a be a re e a fokola nkeke ka e dumella e theohele naheng ka jeno ke tsela eo Modimo a leng ka yona ho rona hore boloka hore sireletsa dinthong tsohle tse ngata tse neng di ka re ntsha kotsi ke mantsibueng ke kopang ho mema hore ha o mo tlwaetse modisa eno wa hao o ithutile lentswe la hae jwale o tlo mo mamele o tlo nke boeletsi ba hae o tlo o nyakalle o natefelwe ke bophelo o tlo tsebe ho bina le dipina tse monate tsa hore nna e sa le o mphihlela mohau ona wa hae ke maketse fela Modimo a le boloke letsatsing la kajeno Modimo a le boloke bekeng ena Modimo a le boloke kgweding ena Modimo a le boloke selemong sena he tla morao le tle le hlokomele modisa wa lona ha le qobisa tse ding tsa tsona dintho tse ke beng di utlwisitse pelo tsa lona bohloko a le qobisa dintho tse ngata tse re hlahetseng lefatsheng lena leo re leng ho lona ke nako ya hore re hetle ho yena re mo rorise re mo boke re mo roke modisa ena wa rona ya bitswang Jehova bambare o alosa ka leswai Modimo ke modisa wa rona Jehova ke modisa wa rona Jesu Kriste ke modisa wa rona Modimo a le boloke mantsibueng ana le ka nako tsohle ho fihlela Jesu ka sebele a boetse a tlile hore nkela ho yena hore moo yena a leng teng re tle re be hona teng hobane dinku di batla ba pela modisa wa tsona Amen, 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 amen. ke kopa re kwale thero ena ka thapelo ha ntate ya ntsamaisang a ntumella babuhi ba kgabane mantsibueng a kajeno Molao ka ntate re lebile haholo ke kopa fela ke le boehle ntate ona moso kgathe teng ho fihlela motsong ona mme ha ile mona ya o tla wetsa thapelo kwa ntate hle babui ba ratehang ke kopa ke le meme fela hore he la tseba hore mabota a rona Facebook le YouTube ha a kwalwe ha o robetse ona tsa kgatha fela bosiu ke kopa hle le siema dikopo tsa thapelo moo le sie maikutlo ana ka thero ena e se fannwe mme le tsetsa fana nako e tlang le tseba hore le kodile hore le ka ngola mono mme a le ntse hore he re tla hlopha hore he baagi ba rona ba ameng tabeng tse ba mohlodi botsuwe ba meme mme ba tlo kgutla ba ka taba tseno ka tsatsi leo Morena Modimo a tla ka file ona kapa nako eo tla re fuwe ke yena ya ka letseng hore e le modisa wa rona eo ka jeno
re rutweng ka ena. Mme he ka o shwele mo ya ratehang ke kopa Ntate Mpholo a re rapelle, mme a rapelle bohle hle ba buileng kajeno ba tla boa nako e tlang ba kulang ka matshwenyeho ohle a lefatshe lena hle a mpa ba behe hore Ntate Modimo le yena ka ba ame a ba fe tshepo, mme ba tsebe hore ba kgethe ho tla modiseng enwa wa molemo, a tla ba qeka, a tla ba thusa ba kulang, a ba bona ho ba nesa jwale ka modisana ha phoofolo e bule bohloko ha ka ba e senya he ntate, o tla e beha lehetleng a lo e beha lapeng, mme a fihle ha mabele a batlele dipitsa ka ho fapana, dithobeya ka ho fapana hore phoofolo enana e tsebe ho nepahala. Mme hle ntate ka ho shwele hle Ntate Mpholo kopa he behe ba boithapelo ntate, mme re ntano o kwala kgaso ya kajeno. A re namiseng hlooho ba kgonang ho inamisa dihlooho, re kwala mahlo ha re etsa thapelo mantsibeng a kajeno babuhi ba Sesotho sermons and programs. Jehova Modimo wa rona, Ntate wa Morena wa rona Jesu Kriste, wena moetsi wa dintho tsohle, ke mantsibeng ana hape ntate re atametse matla le boholo ba hao, wena modisa wa maphelo a rona, modisa wa mmele ya rona, modisa wa dipelo le dikelello tsa rona. Re o nea rona botjha ntate hore re kopa mo re sa kang ra utlwa lentswe la hao teng, o re swaye mohlare, re tlwaele lentswe la hao, re le utlwe, re tsebe ka dinako tsohle hore ke wena modisa wa rona ha rena modisa e mong. Ba bang ntate ba mmametse ba le diphateng tse tjhesang, ba bang ba nkutlwile ka tshohanyetso, ba bang Modimo ba ile ba dula fatshe ho itukisetsa ho mmamela. A lentswe lena le ke le tshwanele la mojadi Modimo wa ka, ho be le le wetseng mobung o motle, ho be le le tla wela mane matjoing le matjhutjhiteng, ho be le le tla wela majweng. Empa Modimo wa ka, tabatabelo ya ka ke hore le wele lefatsheng mobung, na le ba tla le utlwa ba fetolwe ke lona. Wena o le Modimo, wena o le modisa, tswela pele ka mohau wa hao le hore qeka hore hlolela tsohle ntate tsa lefatshe lena tse fetohileng mathata a rona, hobane o modisa wa rona. Ba le utlwile Modimo wa ka, ke se ke be ka kgathatseha, o itse nna ke tlo ke fetohe wena mojadi, ke wena mohlokomedi wa tse jetsweng. Re jetse he ntate le kajeno mantsibeng ana, tswela pele ho di hlaolela Modimo wa ka, ha o ntse o lo di lekola, e tswe tshimo yona e le ya hao, le peo e le ya hao, rona re le disebediswa letsohong la hao. Tlotla le thoriso di lebitsong la hao le halalelang, rona batho re kokobela. Hlonolofatsa batsamaisi ba program ena Modimo wa ka, ba nehe kgothalo, ba skebe ba nyahama, babuhi le bona ba kgothale mo ba sa utlwa Modimo wa ka, moya o hallang o tlo ba nehe kutlwisiso, e leng ngwana mosebetsi wa ona o sietseng ngwana le rona lefatshe mona, re tle re botse ona o re nehe kutlwisiso. Re tla ho wena ha mmoho hona jwale he ntate, kopana le rona hona jwale lebitsong la hao le ya halalelang, o be o arohane le rona, o re hlokomele bosiung bona bo re bo shebileng le masiu a tlang ho tla. Ntate ke hopola naha ya Lesotho e hauhele ka lefatshe lohle Modimo wa ka, hauhela naha ya Lesotho, hauhela dibupuwa tsa hao tse ntseng di phela, tseo ntseng o di hlokometse maemong ona a na leng teng ka hare ho naha ena ya Lesotho ntate, a tshosang, a nyarosang bophelo ba ngwana motho. Empa ka lebaka la hore re na le modisa ya bitswang Jesu, ya tshepahalang, re itshiya ka tshireletso ya hao he kona ka Jesu Kriste Morena. Amen. Amen, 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 amen. Le ba bua ka tang hare ka tsogo ke ha re fihla motseng ona, ke le boya moifo wa program ena ga se yena hantle ka o tia, ke le boe moena wa gona ka mane ka Pitori Thape wa Letete kwana Lesotho, ke le bohe monna kang Lethapa wa Moribe, mme ke le boe monna kang Kwantana wa Modifi, mme ka o shole he ya re ngo sala hantle ke yena Seiso wa Mokuditi motlong ye motona hantle ka sebele monna ka mana ka Leribe ke no ha ile pa Ntate Mpholo mona ka bere ka mona, mme he Ntate Mpholo hla ke le buile haholo hle lebitso la moifo o Sesotho sermons
re ntate hle ka moso morena ha o file o no tle kwano o tlo fa buikwano mme he ka o shora hle ba buiwa ka tehang ya ka mosala hantle sabateng sena sa kajeno ke yana sa iswa mokuditi he bjale ka sa ipoletse mme sala hantle o fya o kopana le nna ka boemo wa boifo nako e tlang ha morena modimo a bolokela lona amen Amen. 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 Amen.